wizgerno oma. To się przytrafiło na policyjnym rewirze, można to jest prawda, a można to i no szandari policajty dla uciechy usprawiają. Policaj pyta się jedna starka, która ku nich przyszła. Jako żeście są staro? A wiecie, pisło miałem 86 lat. A mogecie mi to wszystko, co się sam przytrafiło, opowiedzieć tak po swojemu? No ja, cupłach się tak na bance przed chałupą, dziwach się na ta szykowno, ciepluśko odwieczeć, kiedy wiecie, przyszedł sam ku mnie jeden Karlus, zicnął się blank kole mnie. A widzieliście go można skorzy, ja, co? Nie widziała, ale był modeszny, respektny i weselnie kamratny. Na co się stanęło nie skorzy, kiedy zicnął kole woz? Napocznął ci się tak ocierać, o moja kita, o te moje chudo? A nie poradziliście go zahaltować, zadzierżyć? Nie szło. A po jakiemu? Bożecku, ty mój, po jakiemu? Pyta się zdziwiona ta starka. Boch miała frojda, festelnio uciecha, ja? Było mi tak przyjemnie, żody mi tego nie robił od czasu, kiedy mój chłopecek kipnął 30 lat temu na so. Na co się stanęło nie skorzy? No, wiecie, napocznął tak głaskać te moje cycki. Jezdeku, się ani próbowali oni się przeciwić, a nic. Nie, razinku nie. No a po jakiemu umo? Bożecku, ty mój, po czamu. Było mi tak dobrze, czułam się tak prawucko i że żyja. Na co się za tym jeszcze stanęło? No, godejcie. No cóż, łosfaklował ci mnie do czerwioności, to ty, że tyś wyrozciągła te moje klepyty, zadrzyłach się. Bier mnie, synek, bier, a gipko. No i co? Zrobił to ja? Nie, do dioska nie, wrzesknął ino prima aprilis. I w tym co żech tego łochyntola pierońskiego zaszczeluła. Posprawił Eugen z Pnioków.